Saloma hubata haganuk, Saloma hubani nasiam namar ibadah i rumah. Tarpuji ma Tuhan naibata simada goluhta na totap manramoti jana mambere na perlu bata. Imasuki hitama minggu patuluhon dop Epipanias. Ibagas topik mingguan diar layak ni naibata na paluahkon. Tema GKPS tahun 2020 sada. Hasadaon pakon pangidangion namar buah. Subtema mangarahkon kuria marsi tukolan pakon marsi patoguhan apa marsi pardiatean mando pakon parutolan nigolu. Paima ipukahita kebaktianta ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Riap mahita jongjong. Puji hita ma Tuhan ta. Marhite doding haleluya nomor 305 bait sada pakon bait 2. Ibagas goran nine bata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus apat tondui na pasing, sito palangit pakon tanoon. Amen. Hutogu-togu do sidea marhitei tali idop ni uhur, marhitei panrahut holong, ahudo pahapungkon pasangan bani takkuhuk ni sidea. Hupaunduk do diriku bani sidea, anjaha hubere do sidea mangan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo mahita, ham Tuhan na bata Bapa nami na inaguriatas. Terima kasih mabamu halani ipatalarham anakmu Yesus Kristus huban nami pakon dunia on. Pasaur hamma dirimu ban nami namartupu on. Ase totap ambilan namadearin manrajai diri nami. Janah yuru piham hanami makaguluhkon hatamuin. Ipadas hanami tonggo nami on marhite Yesus Kristus Tuhan napaluahkon hanami. Amen. Mandoding hita use, haleluya nomor 400 sada, bait sada pakon bait 2. Bani bait paduahon jongjong ma kuria.
martonggo mahita. Sopot kon hita ma dosata hubani Tuhan nai bata. Ham Tuhan nai bata Bapa nami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganup jolma. Domma iha tahon ham, ase totap mahanami marhasa daon, manggoluh ibagas damai apa marsiha holongan. Hape gatido hanami manggoluh, apa mambahen naso iharosuh kon ham. Hurang sirsir do hanami paingathon hasoman. Gatido pambahenan nami, parsahap nami mambubai hasoman hubani nahurang dear. Gati hanami memakai hasoman padaskon sura-sura ni uhur nami tumang. Ambah ni ay, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawab nami itongah-tongah ni keluarga, apa rumah tangga nami bei. Halani inma asero hanami ibagas unduk pakontoru ni uhur hulobemu, masopot kon dosa nami. Maidop mauhurmu benami, sasapham madosa namiin. To paham uhur na baru benami, ase ulang inunut hanami mardosa dopakham, age dopak hasoman nami jolma. Ipindo hanami on hubamu, ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangar anjaha hapur sayai hita mahata ni bata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahoba, nanget manringis anjaha paridop ni uhur bagal. Seng ibahen hubatta romban hubani dosata, anjaha seng ibalaskon batta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani nyombahni, sonaido idop ni uhur ni Jahoba bani sagala nama kabiarisi. Ibagas holong ni bata, dumma isa sa paganup dosata, halani ay, pataridah kon hita tanda-tanda ni parguluhan na bayu, hasangapon mabani na bata ibabo. Amen. Amen. Mandoding hitause, humbani haleluya nomor 343, bait sada, bait 2, pakon 4. Bani bait paopat kon jongjong makuria. Saksihon hitama hapur sayon tain,
songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sabta noon. Ahu porsaya bani nay bata bapa, pargogoh na so tarimbang, na manupalangit pakon tanoon. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, anak ni nay bata na sasadain, Indo Tuhan ta, na tinubukon ni si Maria, sanggah nape haliapan, marhitei tondui na pasing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, ipar silangkon, matei anjaha itanom, turun hunagori toru, mula manggulu humbani na matei, bani ari patuluhon. Naik ku surga, anjaha hundul isyamu na bata bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjay maia mulak magira, laho manguhumi halak na manggulu, pakon nadup matei. Ahu porsaya bani tondui na pasing, bani kuria parsadaan na mapasing in, parsoran ni sagala na mapasing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni akula, pakon bani hagoluhan na sadukah ni dukah ni. Amen. Mandoding hitause humbani haleluya nomor 450 tolu bait sada pakon bait tolu. Salom mabata haganupan, Bapa, Inang, sonai homa agi nama poso, adik-adik sekolah minggu na mengikuti live kebaktianon secara live streaming di rumah. Abani panorangon, ibasaon hanami mana songon penegasan ni warta jemaat ni Kuriata, GKPS Cililitan, bani hari sadarion minggu 24 Januari 2020 sada. Na perlobe tetap ihimbau hanami hubani hitahaganupan jemaat GKPS Cililitan ase tetap mahita mematuhi melaksanakan protokol kesehatan dengan memakai masker, cuci tangan, tetap menjaga jarak, tidak bersalaman dan makan makanan yang sehat dan bergizi.
Napaduahon himbauan hubani Jemaat GKPS Cililitan. Ase naparlobe sadarion aima tanggal 24 Januari 2021 pukul 10 WIB das kubani pukul 10.05 WIB. Ase boy mahita mandihuti webinar GKPS Cililitan via Zoom meeting on terkait bani pemahaman tatene ase berkembang pemahaman ta pasal COVID na berkembang sonari i tengah-tengah ni kehidupan ta ase boy hita sikapi ibagas nadiar. Napaduahon selesai ibadah kebaktian minggu ase tetap mahita mengisi Google Form ni GKPS aima nadop ipasirsir GKPS Cililitan. Napateluhon mengisi database sensus ulang Jemaat GKPS Cililitan untuk tahun 2021. Perlipat tugas kanami terakhir iharapkan aima baniari sadarion 24 Januari 2021 doma boy terkumpul haganupan. Nah selanjutnya abahenondo pangapohon kuria hubani tinading ni keluarga Bapak Tarima Saragih bani hari Senin tanggal 25 Januari 2021 lewat Zoom meeting imulai pukul 10 siawib ase kita persiap honma nomor pertemuan hujai jana hadir mahita atau berperan serta mahita bani acara pangapohonai. Nah selanjutnya si holdo bahenon tahoma ibadah kebaktian pertongguan gabungan berbentuk KKR nailaksanahon bani hari Jumat tanggal 5 Februari 2021 pukul 10 siawib sampai selesai. Pelaksanaan ini ibain secara live streaming. Ase kita persiap hon mahoma haganupan nomor pardomuan hujai. Selanjutnya si holdo pamasa onta rapat majelis GKPS Cililitan. Bani hari Minggu tanggal 7 Februari 2021 pukul 10 WIB sampai selesai ilaksanahon secara live streaming. Ase hubani hita majelis hadir mahita bani rapat majelis ai. Selanjutnya undangan hubani ketua-ketua sektor atau mewakili ase hadir bani hari Kamis tanggal 4 Januari 2021 pukul 10 WIB sampai selesai acara aima pertemuan pakon PHMJ mengenai rekapitulasi anggota jemaat nadop mendaftar. Selanjutnya si holdo bahenonta acara purna tugas hubani inang situa Abina Saragi bani hari Minggu naroon tanggal 31 Januari 2021 bani ibadah minggu. Ase tonggon hitama ase boy mardalan acara ai ibagas nadiar. Berita pusok niuhur doma marujung goluh inang ka purba sidadolok aima orang tuani Bapak Ralian Senturnip bani hari Jumat tanggal 22 Januari 2021 tutup usia bani usia 77 tahun mulak do keluarga ai huhuta Sumatra ase tonggon hita ase podas sedia tarapo. Doma marujung goluh inang Nursia Purba aima orang tua simatuani Bapak Doniarto Purba bani tanggal 17 Januari 2021 tutup usia 72 tahun ihuta Bangun Rahu Sumatera Utara. Tonggon hita homa keluargaon ase podas tarapo. Selanjutnya verifikasi keuangan tingkat jemaat.
verifikasi keuangan tingkat jemaat untuk seksi pemuda pakon seksi sekolah minggu, ia donghon bani hari Selasa tanggal 26 Januari 2020 sada, pukul 10 pitu WIB sampai selesai, tempat IGKPS Cililitan. Sonai dohoma bani seksi wanita, pakon seksi bapa, sonai homa panitia pembangunan, bani hari Jumat tanggal 20 sia Januari 2020 sada, waktu ni homa pukul 10 pitu WIB sampai selesai, tempat IGKPS Cililitan. Pertemuan sektor 5 pakon PHMJ. Pertemuan sektor 5 pakon PHMJ irencanahon ia donghon bani hari Jumat tanggal 20 sia Januari 2020 sada, pukul 10 sia WIB lewat Zoom meeting. Nah terakhir, rapat evaluasi pelaksanaan ibadah. Rapat evaluasi pelaksanaan ibadah Ikuriata ya donghon secara live streaming bani hari Sabtu tanggal 30 Januari 2020 sada, pukul 10 sia WIB via Zoom meeting. Asehu bani hita haganupan majelis, boy mahita hadir bani rapat evaluasi pelaksanaan ibadah ai. Sonaima penegasan ni warta jemaat bata sadarion, Tuhan mamasu-masu pargoluhanta. Sonari masuk mahita bani tonggo pangapition. Tuhan nai bata Bapa nami na Marianan ina guriatas, Tuhan nai sombah kanami ibagas gora ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dia tetu pas sombah nami hubamu tongon Tuhan, na terus mempermudu-muduhon pargoluhan nami rosi sadarion. Ibagas malas niuhur boy hanami melaksanakan kebaktian, ibadah nami bani hari sadarion 24 Januari 2020 sada. Por ini petongon Tuhan ilaksanahon secara live streaming. Malas dour nami tongon Tuhan. Hadir doham bani kebaktian nami i rumah panombahan on sonai homa age i rumah ni kuriamu jemaat Cililitan na mengikuti kebaktian secara live streaming ibagas sadarion. Tuhan ai bata Bapa nami, bani panorangon Bapa sihol mahanami lau padas hon tonggo pangapition nami hulobe-lobemu. Yulakon hanami do Bapa mambuan hasuman nami haganupan na bergumul bani parna boriton ibagas panorangon. Aima Bapa situa ardiwarta saragi na irawat i rumah sakit uki sunai homa age inang situa Meriana saragi. Keluarga Bapak Samas Jimber Lumban Gaul inang Sortawani saragi. Tutuani Audi Garingging aima inang orang tuani Bapak Edwan Garingging irawat i pematang siantar. Bapak Ea Silalahi, Denis Silalahi, Fransinarta Saragi, Daniel Purba nyombahni Bapak Situa Jaberkat Purba na sedang pemulihan i rumah. Sonai homage Bapak Situa, sonai homage Bapak Opsinur Simarmata, Bapak Johan Sinaga, Bapak KM Simanjuntak, Bapak Situa Janwiner Sinaga, Lewi Sinaga, Inang Situa Lesmariani Purba, Bapak Dani Damanik, Inang Silpi Sidabutar, Inang Situa Salimah Purba, Bapak Franto Purba, sonai homage Inang Situa Asrida Saragi, pakon jemaatmu, jemaat nami tongon Tuhan, nalangi sobut hanami bani panorangon, Tuhan ai bata Bapa nami, Yelek nami do hulobe-lobemu tongon Tuhan ibagas proses pemulihan kesehatan ni sediaon. Asih tetap ham hadir Bapa bani
proses pemulihan kesehatan ni sedia, ase tetap sedia tungon Bapa semangat berpengharapan hulobe-lobemu. Beri hama-hama lumon bani sedia tungon Tuhan, marhite tambar, marhite perawatan, na iterima ni sedia tungon Tuhan. Tuhan ay bata Bapa nami, ihapor sayay hanami, humbamudo tungon Tuhan, hasihaton iterima hanami, iterima jemaat muin tungon Tuhan. Ahapi upaya na iban hanami Bapa ay sebagai upaya nami, doa ay sebagai jolma. Tapi mangindo doha nami pamasumasuan na humbamu, asimar horja ay haganupan ibagas na sehat, ibagas na diar tungon Bapa, makorhon hajorgiton, ubani haganup jemaat nami na sedang dalam proses pemulihan kesehatan on Tuhan. Isaraun hanami Bapa haganupan sediaon hulobe-lobemu, ase tetap sedia marsemangat tungon Bapa, ibagas proses pemulihan kesehatan ni sedia. Tuhan ay bata Bapa nami, itunggon hanami dohoma Bapa, anak-anak sekolah minggu nami, na sekolah, na sonari tungon Tuhan, sekolah secara live streaming dapat sedia tungon Tuhan, berbagai kendala yalami sedia, tapi harap duhur nami tungon Tuhan, asi bagas haganupan in, boy mardalan ibagas nadiar tungon Bapa, ajari hamoma pemerintah nami, sunay homagin yombah nami tungon Tuhan, menyikapi haganupan na masa benami, ase boy Bapa GP ibagas keterbatasan on, langon menjadi mambain hanami terbatas, nyombah nami terbatas untuk menuntut ilmu, ase boy tungon Bapa, sedia bani kehidupan ni sedia, boy Bapa merlajar ibagas nadiar, isarawana nami Bapa, nyombah nami nomor sekolah tungon hulobe-lobemu, sunay dohoma Bapa itunggon hanami do, nama posomu, nama nori horja, sunay homa nama nori pasangan hidup, isarawan nami hulobe-lobemu tungon Tuhan, sunay homa geng, orang tua nami na lansia, doma pigado kahon tungon Bapa lang boy melaksanakan kebaktian i rumah, alang boy melaksanakan kebaktian i gereja, tapi sedia terus melaksanakan ibadah i rumah secara live streaming, pargogoyam sedia tungon Tuhan, ase tetap sedia margogo, tetap berpengharapan tungon hulobe-lobemu tungon Bapa. Terima kasih Bapa, sarwan hanami orang tua nami on hulobe-lobemu tungon Tuhan, ase masa hatuan ni sedia tetap hamba Bapa nama kasumani sedia, memberi malas niuhur pengharapan na humbamu hubani pargoluhan ni sedia. Tuhan ay bata Bapa nami, program-program ni kuryamu, na dumma tungon Bapa, ibasaon hanami no kanay, hamdo na parlobi ontang kanami tungon Tuhan, naman lobi haganupan acara nami, asyam mapatursahon in tungon haganupan Bapa, api horja nami na horjon hanami, haganupanin menjadi hamulyan, hasangapon niguranmu main tungon Tuhan. Terima kasih Bapa, yung doson hanami haganupanin Bapa, si boy mardalan ibagas nadiar. Sunay dohoma Bapa, jemaatmu sonari na sedang berduka, bani parujung guluh ni orang tua ni sedia, ibu ban hanami, keluarga Bapak Ralian Senturnip, sonay homa keluarga Bapak Doniarto Purba, takas di botokam ahana masa tungah-tungah ni sedia, bani parujung guluh ni orang tua hinaolongan ni sedia tungon Tuhan. Tuhan ay bata Bapa nami, birhama Bapa, pangapohon hagogohon na humbamu hubani sedia, ase tetap sedia margogoh berpengharapan tungon hubamu tungon Tuhan, haganupan aha namar pardomuan, hubani acara proses pemakaman ni orang tua tungon Tuhan, hama tungon Bapa namar horjay bagas haganupanin, ase julur mardalan ni bagas nadiar, janah boy homa tungon Bapa, ididah sedia hamulyaon niguranmu, pori ini pe ibagas namar duka sedia tungon Tuhan. Tuhan ay bata Bapa nami, tunggon hanami dohoma, bani jemaat nami, kuryamu tungon Tuhan, namar bagal niuhur, nadop ipadas sedia, ibagas malas niuhur Bapa, hurmah panumbahan on. Tuhan ay bata Bapa nami, elekon hanami, si hama tungon mamasu sedia tungon Bapa, bani horja, pakon haganupan usaha ni sedia tungon Tuhan, beri hama, marbuah nadiar, marbuah na ramos tungon Tuhan, asi bagas malas niuhur tungon sedia, terus mempersembahkan persembahan ni tungon Bapa hulobe-lobemu melalui galangan,
melalui bagal ni uhur tongon Tuhan. Beri ham hasehaton ni hajor giton ubani sedia, sonai homage hasehaton hajor giton apistaron ubani ni ombani sedia ganupan tongon Tuhan. Serauna nami sedia ganupan Bapa hulobe-lobemu. Tuhan bata Bapa nami tonggon hanami do bangsa pakon negara nami on tongon Tuhan. Asehama tongon Bapa naturut hadir bani paruhuron ni pimpinan ni negara namion humbani tingkat na tertinggi dan subani tingkat na terendah tongon Tuhan. Ase tetap sedia memiliki kekuatan na humbamu, hagogohon na humbamu, hasabaron na humbamu tongon Bapa, hikmat na humbamu, hapistaron na humbamu tongon Tuhan aseboi. Ilaksanahon sedia tugas pengabdian ni sedia mendalahnon pemerintahan ni negara namion tongon Tuhan ibagas nadiar. Piram hasehaton hubani sedia tongon Tuhan. Bahat do tantangan bani nanyalami sedia tongon Bapa untuk menyikapi sonaha tongon kondisi COVID. Sonaha tongon Bapa mensejahterahon masyarakat Indonesia tongon Tuhan. Ibagas keterbatasan ni sedia parmaloi ham sedia tongon Tuhan. Marhor jaham bani parhuron ni sedia. Asiboi tongon Bapa terlaksanain ibagas nadiar. Tuhan bata Bapa nami on matonggo elek-elek nami. Malas nihur nami pada sanami tongon Bapa bani hari sadarion. Ibagas goran ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima itangar hita ambilan na ibebankon Bapak Pendeta BD Sumbayak mendoding hita use humbani haleluya nomor 132 bait sada 2 pakon tolu. Hidup ni hurma bani nasiam pakondami, humbani Tuhan na ibata bapata, pakon humbani anak ni Tuhan Yesus Kristus. Amen. Salomma hubani nasiam bapa inang, niomba rosidak danak sekolah minggu na irumah na beribadah bani sugut ni arion. Salomma hubata haganupan. Mingguta bani topik sadarion aima dear layak ni naibata napaluahkon. Janah ambilan tersurat bani buku Jona bintu tolu ayat sada das kubani ayat 10. Sononma tersurat ijai.
ambilan ni si Jona i Ninive apa pakorkonne. Dopai rohma use hatani Jahoba padua halikon kubani si Jona sonon. Bikat maho laho huhuta Ninive, huta nabulonai, anjahadilokon ma ijai hata si patugahon ku hubam. Jadi bikat ma si Jona laho hu Ninive, domu hubani hata ni Jahoba. Huta nabulon tumangdo Niniviai, toluari mardalan bulakne. Dopai ipukka si Jona ma mardalan ibagas huta ai parsadarian. Idilohon ma 40 ari-nari mando jadi marongrong ma Ninive. Jadi persaya ma halak na Ninive bani na ibata, itingtingkon si dia ma ase marpuasa, jadi marhiyo guni bei ma si dia, humbani halak na magodang rosi na etek-etek. Dopai dasma baritaai bani raja ni Ninive, jongjong ma iya humbani paratas ni, itanggali ma pakaian ni, isorungkon ma baju guni, anja hundul ma iya bani abuan. Dopai isuruh raja ai ma namaning tingkon pabuanon Ninive, songon na pinarentahkon ni rajain, apa hasomandi na sangap-sangap, jolma barang pinahan, lombu barang biri-biri pe, seng buli mandai atapahape, seng buli manggagat, bahpe seng buli inumonne. Maningon marhioguni haganup, jolma atap pinahan pe, anja gogohbei dilo-dilo bani Jahoba, anja haganup jolma maningon mulak do humbani dalanni nabajan ai, apa humbani hagedukon na hinorjakon ni tanganne. Ise mambotoh, andohar marpangulaki uhur ni Jahoba, anjahay solsoli dirini, isalpuhon pergajak ni ringis ni, gabeseng mago hita. Jadi dopidida Jahoba, pambahenan ni sidia ay manamulak ay sidia, humbani dalan ni sidia na bajan ay, gabe isolsoli na ibatama dirini, pasal hamaguan na nilumbakon ni si bahenon ni bani sidia, jadi sengbe saut ibahen. Tibar jaima dasne. Hita haganupan namar hasadaon bani panorangon, nasyam bapa, nasyaminang rosinyombah rosidak danak sikola minggu. Sanggah dakdanak kita, somaldo danak age pikirata. Tapi ulang manamindop ko si dewasa matua kita, totap danak pikiranta. Isubut kanami ay kita ganupan, anggo sangga danak pikiran ni, rado terpikir hon si sonon. Anggo dong ibere, siluah kubani, rado lagi beri hubani hasomanne, ibakuhon sendiri. Anggodong hadiah bani dakdanak, rado lang ipahebahon ay hubani halak naligan, makan sendiri ia. Hal na sanonon anggo dakdanak, rahat honota wajar doay. Tapi sonon hosi bani halak na dop dewasa, totulang wajar bi hal na sonayay. Mase na siyam bapainang hita haganupan. Halanya halak sonarion ituntut do lang berpikir eksklusif. Artinya memikirkan diri sendiri. Lang berpikir diskriminatif. Tapi sigol maya terbuka hubani halak nalekan. Sigol maya koma bersama dengan orang lain. Memikirkan diri orang lain, lang memikirkan diri sendiri. Buku Jona, ay masada ambilan na menentang sikap ketertutupan na siyam bapainang. Sikap eksklusif. Pita na memikirkan diriku,
Pita na mikirhon keluargaku. Tita na mikirhon bangsaku. On mani tentang kitab Jona. Markita yang bilang sa darion. Mase, napatuga otik latar belakang ni kehidupan Bani Panorangayan. Jona, idilo na ibata, dob ko simulak do bangsa Israel hun habuangan Babel. Ya, dob ko simulak bangsa ay. Idingat kita do sonaha penderitaan na yalami ni bangsa ay. Itaban do, iboban do orang-orang na dewasa, itakap do orang-orang na kuat kun bangsa Israel. Ibuan hudera Babel, tading managalek, tading madakdanak, lang maramang lang marinang. Penderitaan yang luar biasa. Sebalik ni akado ibayin halak Babel, kubani bangsa Israel, Bani Panorangayan. Kubasa bani buku 2 Raja 10 ayat 24, nini sonon. Dopai ibuan Raja Asyur ma halak kun Babel, Raja Asyur membuan halak kun Babel ay mahalak Kuta, halak Awa, halak Amat, halak Separwaim, gabi hatahon sidia Marianan mahani ma Samaria, ihutan Israelon. Dipertukarkan orang Israel ibuan kunagori gabi bangsa Jabulon, yakat ma piga-piga suku humbani bangsa ay gabi Marianan itanon Israel. Dopni terjadi ma pembauran Bani halak Israel, ibadah ni be terganggu pakon saterus ni. Bapa inang kita kanupan namar tupon. Bani kondisi na sonayama idah kita sonaha pola pikir ni Jona na idilo na ibata. Hape iya suruh marambilan huutan Ninipe na Panorangayan halak Ninipe makorjaon hajahaton dosa. Ase bertobat si dia, ase maluas si dia. Tutubu bagas uhur ni. Ang gibasa kita Bani bin 24 sonon. Bani bin 24 ayat 2 pakontolu uhur ni si Jona. Ibu hubotoh do na ibata paridop ni uhur. Apa pardiar layak doham. Nanget manringis anjaha parholong atay maggal. Anjaha nara manosoli diri ni pasal hamaguan. Ay pi ali Jacoba. Buat kam marahanan khosah ku humbaku. Ay diaran maahumatay humbani na manggolo. Ang gusaw tau isuruk kam lahu Ninive. Ay makitertutupan eksklusif na uguran nokan. Paturut malakay nakijam do halakay bangsa nami. Paturut masiria magulang pala ang bilak konok siria. Halanya sonay mambeni bani bangsa Israel. On manatubu bani pikiran ni si Jona. Mamben lang saud iya makordaon. Suruhan na pertama na siyang babae. Laudo tongon yahu kutani. Tapi laudo yahu Tarsis. Berangkat do yahun rumah ni. Tapi langgi yahu alamat na ituju. Bapak inang kita ganupan ipardalanan bani kapal terjadi guncangan na luar biasa. Ibu to kita dos, singkat ni, ibuang siria masih Jona, kubagas lautai gabi ipangan ikan besar ma iya. Nukos ipangan ikan besar iya, toluari iutahkon ma iya udarat. Luar biasa dohoma pambeni Tuhan kubani iya somani iya, ibagas boltok ni deke. Ay situasi ni Jona na pertama, hubayan istilah ni, ay Jona lama. Dop kusi keluar iya humbarin boltok ni dekyai, ay Jona baru. Ana terjadi na siyam bapak inang. Nini bani bindu tolu ayat sada on sarupa do pakon bindu sada ayat 2. Nini dop ay roh mause kata ni Jacoba padua halikon kubani si Jona. Dok kusi terjadi zona baru, idilo mayause, lao maho Ninive. Ijon taridah hita ganupan, lang mangengkar Jona, tapi langsung berangkat do iya, lao do iya huhutan Ninive. Ipadas maahan na hinataon na ibata ko ba ni sidia, nini ba ni bindu 4 ayat, ito ayat 4 ay, 40 arinari mando jadi rongrong man Ninive. To tulangon tumang isobut. Tapi on may tulis kon dumaganjang katurangan pasalay asi bertobat si dia asi tadi ko si dia kajaton ni halanya lahoroh mauhuman ni naibata sa ko 40 arinari buis manasyam. Ternyata hita ganupan
Porsaya mahalak Ninive bani naibata bani ayat 5 bani teks tahun. Itingting ko si dia masa terjadi kamu bakon niugur. Asi tadi kon si dia kajahaton ni. Asemulak si dia guyala na sitong. Lang pitah si dia raja pe mambugiyay, halain raja pe marhioguni ya. Tanda penyesalan. Itingting kon mahubay rakyat ni Asia ganupan si dia manolosoli diri Porsaya kuban ni bata Jakuba. Hal na luar biasa ope terjadi di hutan ini pe bani pertobatanai. Sing pita jol marhioguni, pinahan pe marhioguni. Jangan lang mangan si dia bani perongai. Jol mapakon pinahan, sama-sama lang makan. Luar biasa do kesadaran ni raja bani panorangai. Pasal perdosaon di si dia. Lubinya usir rakyat pemerasa, haberdosaon di si dia. Gabi tadi ke si dia mahajahatonai. Pakrohon nyai hita ganupan nini ijai par nini pe ise mambotoh andohar marpangulaki uhurni Jahoba isol-soli dirini nini bani ayat siyahai anggo si Jona iboto do na ibata Jahoba ay man ibata pardear layak anjaha paridop ni uhur. Tapi bangsa ilang opi iboto hay hita kanupan halanya ini ma ayat sia isi mamboto anto hamar pangulaki uri Jakoba ang isopoto kita dosata ang gamonol soli kita ang kita ko kita kaca bertobat kita mudah-mudahan ini ternyata hita garupan bani ayat 10 lang saud bertindak ne bata ipaluah do si dia. Ahana boy dah kita kumbani teksnya 9 tahun kita ganupan. Izin berbalik, izin bertobat bangsai haganupan nai bata roh bape membuka pemikiran nok kanai lang besi dia. Ibakas pardosaun tapi dom mai ibakas haluakon si dia. Ako man terjadi kubani si Jonah hita ganupan pakon bangsa Israel bani perongai ternyata aha isi membotoh koma, rupanya bangsa-bangsa lain juga ada di dalam hati Tuhan. Sedo pita Israel ibagas hati Tuhan, tapi bangsa lain juga ada di hati Tuhan. Elang ondo tari dari John kita garupan. Ase pola pikir di bangsai, ase pola pikir tapi inklusif lang eksklusif kasa. Asa kita terbuka kubani bangsa nalekan bahwa ganupan kita sadado ilo bani bata, ha ganupan kita ihop na bata songon na sinuut bani Johannes 3 ayat 10. Ay sonondo holong niate ni naibata bani duniaon. Sing pita kubata tapi untuk dunia anak ni Yesus Kristus menderita mati jangan mula manggolo. Ase maluah kita. On manay pangindo kubata na siyang babay ng markite kun tambilan no. So na silawut namin o kan ba ni mukha ni buku jona ona ay buku na malawan sikap ketertutupan eksklusif tapi terbuka untuk halak naligan. Ondo na silawut ba ni tematay diar layak ni naibata na paluahkon untuk semua bukan hanya untuk kita. Halanianya siyang bapainang kita ganupan. Sa dalan hubani topik ni minggutta sa darion seng pita au seng pita ham seng pita hita, seng pita bangsata, tapi aganup do duniaun ia holongi na ibata, dear layak ni bata merlaku untuk semua. Bapak inang kita ganupan, anggo idilo na ibata, idilo Yesus Kristus si Mateus, anggo idilo Yesus si Simon Petrus, bani topik bacaan epistel sa darion, gabi susian ni, anggo idilo Yesus Jakobus bani si basaon sadarion marlaku dua hamaniay idilo do age hamba pa age ham inang age hitaon haganupan halani aha lang eksklusif na bata inklusif do iya anggo idilo na bata bangsa Israel idilo do homa age bangsa nalegan Porsaya hubani na siyam bapa inang aha napadua kon nabuhidak kita bani ang bilanon. Anggi pamalum Yesus naburitan. Ibere Yesus mangan 5,000 halak. Ibere mangan nalokian. Ipamalum naburitan. Bapa inang hampe sonari na tibali podomanmu.
Hampe sonari inang natibali podomanmu, hay naborit atap halani COVID-10 siya. Hampe ibagas uhur ni naibatado, sigol paluakon ni pamalumon ni doang kuma. Ondo ambilan batas sadarion Bapak Inang, na menggugah kita bahwa Bapak kita itu Bapak yang terbuka untuk semua orang. Rupanya Evangelium Sadarion, tiada orang yang tidak ada di dalam hati Tuhan. On mahoma kehidupan ni halak na porsaya. Ya. On ma kehidupan ni halak porsaya Bapak Inang. Ase ulang namin tong nahitaw ni sada halak teolog ni sunon. Betapa banyak orang hilang gagal masuk kerajaan Allah. Karena orang-orang yang merasa dirinya warga kerajaan Allah gagal menunjukkan kasih. Bahado halaku se gagal roh ku rumah penubahan. Hale gagal pangisi di rumah penubahan. Mandalan kono kolong. Halani gereja seharusnya menjadi tempat menyatakan kasih. Menyatakan keterbukaan terhadap semua orang. Gabe ianan haluakon, ianan tempat menjalo malas niuhur. Halani diar layak ni naibatado na berkumandang na marianan itong-atongan ni gerejain na siyang bafainang. Marilah kita secara bersama bersyukur. Terima kasih ku bani Tuhan marhiti ambilan sadarion. Rupanya aku na boritan, na menderita, na bergumul hari ini ada di dalam hati Tuhan. Dohar na siyang Bapak Inang, patambah guguh, patambah semangat ambilan on bata, bay na mandalani ari-ari ni guluta, so na taon ni Tuhan Yesus Kristus, sa inasomanan kuduhanima, rosi roh usung ni duniaon. Amen. Martong gumaita. Terima kasih mabamu Tuhan. Bapak paridop ni uhur. Bapak parholongate na luar biasa dokam. Lang terpikiri ka nami zolma dalan-dalanmu. Dalan haluahon hubani haganup do. Lang taretong-etong hanami soa tindakan kasihmu. Kasih yang luar biasa do. Bapa nami na surga. Parsapokam hanami marhite katamu. Asihalak na terbuka hanami. Na berfikir universal. Lang tertutup. Alani ham Bapa parholong hutong-atongan ni dunia ondo ham. Ajari ham hanami Tuhan. Marhiti kata Musa darion. Asik hanami pe marsia holongan. Marsio juran. Marsi topangan ibagas holong na kumbamu. Pasupusam Bapa Inang keluarga haganup na baribadahon. Sonay humani Tuhan kolong atemu. Mangida Bapa Inang nasunari tibal ipodoman ni Bey, kalani naborit COVID-10 siyahon. Beriham kekuatan, beriham semangat Tuhan, pasupasam usaha, tambar, na pinakin ni siya, gabidalan pasu-pasu, haluahon, hamalumon na kumbamu. So na ito humani Tuhan, kawakon ham hanami, keluarga lepas keluarga panorangon. Ibuto hamdo pergumulan nami aganupan. Bapa, maidop maham. Daer layak mudo na ajam hok ka nami. Mampain buhay ka nami para semangat. Buhay ka nami marmalas nyuhur. Mandalani ari-ari ni gulon. Ondo sutangan mo mahanami o naganupan. Kurya mo. Agiba ni Horja ni Bey. Ibagas Kristus Jesus. Tarima kasih mabamu. Amen. Paima yondos kon hita galanganta tangar hita malobe hata ni naibata nagabe onjolan batta lako manggalang ay manata surat bani 2 Musa 25 ayat 5 patupuan yama kumben ni magalangan kubani Jakoba barangise na rosu uhurni iboban ma galangan kubani Jakoba sonari ondos kon hita ma galanganta.
riap mahita jongjong, martonggo mahita mangundoskon galanganta kubani na ibata. Ham Tuhan na ibata Bapa nami, pardear layak jana unjah kuban nami. Terima kasih maton nami kubamu, halani tong doi pasupasuam goluh nami. Domaya somani ham hanami, janai pasupasuam korja nami das kubani sadarion. Sonari ibagas malas nyuhur, roh doha nami mangundoskon buani korja. Nadop pinasupasumuin, gabe galangan hatarima kasihon, pakon puji-pujian nami kubamu. On pese jalo hamma galangan namion, bain hasangapon ni goranmu, jana mambain lambin marhataridahan harajaunmu i duniaon. Ibagas goran ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, jalo hamma tonggo namion. Amin, bamu sadokah ni dokah ni. Hamba panami na inaguriatas, sa napapasing magoranmu, sa roh maharajaonmu, sa saut maharoso ni hurmu, inaguritong akon songon na inaguriatas. Birihama ba nami sa daryon kaguluhan ari-ari, sasapam madusa nami songon panasap nami, banidusa ni kasoman na mardusa dopak ka nami. Ulang hanami buweham ko parlajuan, paluakam mahanami kumbani pangago. Misir manasyam, ingat na siyam, isuru jaho badohita, laho mangambilan kon ambilan na madiyar, bani halak na madoyuk, pauliulihon halak paruhur na maropuk, maningting kon kaluahon bani halak na tertutup, paharhar gari ni na tersakut, apa mangapok na marpusok niuhur, jalo hamma pasu-pasu kumbani Tuhan na ibatata. Ipasu-pasu anjahay iparot Tuhan na ibatama ham. Isondang kon Tuhan na ibatama buhini kubamu. Jana maidop mauhurni mangidakam. Idopak kon Tuhan na ibatama buhini kubamu. Jana ipasorap madameni kubani tonduymu. Amen.
Amin.